ouais, encore que c'est les bateaux, c'est les Saint-Tropez, c'est les meufs, les gros nénés, les grosses fesses, c'est l'alcool, c'est les juifs, les arabes, les noirs. Hey, I refuse to let a bad night ruin me, just doesn't get through to me. Even back then, getting stopped by the truancy. C'est ça la Serious Life. Bateau, meuf, vin blanc, rosé, y'a que ça, y'a pas le temps de niaiser. Eh ouais poteau, frérot, la vie elle est belle, mais on n'a qu'une vie. Il y a ceux qui se disent que bon, dans tous les cas on va mourir, donc ça sert à rien de faire de l'argent, on va pas l'emporter avec nous, on n'apporte pas les biens, etc., les souvenirs. Et du coup ils vont avoir une vie de prout toute leur vie.